Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottí Mamrare kontrol goijjé hoór Moge. 2020 mazé hon macot goríbo de tará ettefak noó de, tará honó noó hoó. Hotát mazé Mamrare kontrol goijjé hoór, goto kailla lóti ekkán abas aiyé. Fore bútore góli sailam, keén kontrol goijjé de yián buzá zaibo. Dusára hotá, Rakkain ókkolor 281 bosór ne hodún óiye de, 281 bosór, mane Rakkainor de asé dec, Rakkain ókkolottú dec átottú giyói de. Din híbare Moge falon gorá dóijje. Ehón íba 281 bosóror bosór baiccé de, banaiyé de hoódde. Bosóre ebbar bana de eçé. Tóile din íba ítara gelle bosór 2019ot, 2018ot bosór din guzara ói giyói, ítara hínot mazé Doktor Rohingya azadir awaz dil de étalla, Doktor Rohingya loi Wehe Rohingya hoódde uggúa, Wehe uggúa asé, munci, teiloiyóre ziyól goillói. Ezzon foijjé de 24 bosór, ezzon foijjé de 20 bosór ziyól goillói. Tóile din íbare ítara keéngorí banariya halka goríyoré. Ziyánor mazé mani, honó dhoilla goríyoré din íba banar. Din banar, lekin hítarar átottí din giyói de, mane ki, giya giyói de, yián hoór, mane añárar átottí bosór giyói, añárar átottí hókumot giyói, Rakkain nange de asé, añárar Rakkain ókkolor átottí fori giyói, Bormar átot foóñice giyói hoódde, ya 281 bosór óiye hoiyóre íba banar de eriya. Te íba banar de eçé bicí halka goríyoré banaiyé. Zará niki decóre kontrol goríbo en hoór, decóre zará niki dóri, mane ki dec añára 2020 mazé dec ókcok goríyum en hoódde, hítara hoódde, decór azadir din uddá banaito nosá, tará uggúa mane tará nuksanir din uddá banaibálla buli óre tará dhore, dhore bútore mori zargói, tará hoódde añára dec ókcok goríyum en hoór. Añí 2 din age, 3 din age hoóilam, zedin 2019 last de, last year furai zargói, din íbat mazé taráttu 1 hát, 1.5 hát ficottí fundor mazé kensar aiyér de yíanor honó hóbor nái. Tarár fundot kensar aiyér de, agiyóre fund nodúwe de yíanolla, híanor honó taráttu hóbor nái, tarár dec loi thanasula gorér en hoóilam de, yíaiyó yían taráttu ziyán ekká niki oinno oinno bosór tesor sáñte, mozbutir sáñte ziyán banaitó, e bosór yían foijjonto tará de asé honó dhoilla banai faijjé de. Aró hoódde ki añára Bormáttu dec loi félaiyum e bosór íbar mazé en hoór. Tó behétor. Mamrar mazé dec loiyé buli hoór. Kiyal goró, keéngorí soó, Mamrar mazé dec loiyé de eçé. Mamrar mazé Sítara fara hoódde yíanor mazé, Sítara Céruwa hoódde yíanor mazé, Okcuremur ezzon, ítar beçi ezzon, tóile ek góror mazé duizon mora lof faiyé. Sítara fara hoódde fara yíanottú de asé, ezzone guli mariyóre militeri uggúare bonduk gura mikká fistol loi maijjé. Tóile mariyóre farar ek matáttu ar ek matár uzu duñr diyé. Uite guli maijjé, ítare dóitto sailé bou, ziyán óibo, guli maijjé, ek matáttu ar ek matár uzu duñr diyé. Beén fara bútore uzu. Uitará lorai loi zaiyóre íte ze gór ekkánor mazé góilloi, ze górot góille hé górot no tuwa. Íte hé górot táibo né, íinde mouraye muraye zoñle zoñle gór. Toi militeri zaibar cómot mazé, durai loi zai zaibar cómot mazé, gór ekkánor mazé só háñt zon manúic boiçá deikké. Hoiccá boin. Militeri unte ek matáttu Sítara fara hoódde yíanore ek matáttu lorai loi aiyér, gór ekkánor mazé uitare, óre só háñt zon manúic boiçá deikké. Ze górot boiçá táikke hé góror mazé, ek góror mazé duizon mora. Mori giyói de yíanolla, iín 12 tarikká, 13 tarikkár gín yalami aiyér de. Toi duizon mori giyói de, hítararé ganíbolla só háñtzon boi roiyé de, só háñtzon asé de, boiccé de. Acanotor mazé militeri aiyóre tararé dóri niyói. Militeri to tuñí duñraiyóre, uitaré duñraiyóre, itaré dóri niyói. Kiyólla, ódode militeri ye maijjé de héinla duizon, hoódduwa uitararé militeri mari félaiyé de, duizon éçe bútore asé hoódde. Mora. Saádde mamala yían loi ítare dofon goráibolla ítara duñredduwa. Baade só háñtzon dóri loi zai, ítarare intu só háñtzon dóijje de intu ezzon dáiye goi, ar sózon asé. Hé sózon híinore foto moto maijjé en hoór, ítara hoór. Militeri keéngorí manúic mare né, boro militeri engorí, Mok ókkolore hoçé mare. Mok ókkolore hoçé mare. Toóu e hátgana maincé dekíbolla, e hátgana marile tarile hoódde ni, e hátgana, e hátgana. Cótor mazé 5%. Boddac gorí nofaille héndilla. Ar noóile militeri ye Mogore hoçé mare. Kiyólla maribói, summana. Tóile e háñt zon ínoré dóri loi giyói, intu ezzon dáiye, ar sózonoré dóri loi giyói, Mamra mazé, Mamra kontrol gorédduwa. Dóri loi zai, ítararé bóle foto mote mari mariyóre, giyói en hoór Mok ókkole. Lekin Bormar militeri hoitó hoódde ki, na añára dóijji, na añára dase héçe maijji. Kiyá añárar átor mazé héndilla manúic nái, añára éçe lorai loi giyói de nái. Ze koumor ekota ari Mok ókkole añáráre zindigi bosór héngorí gorí aiccé dé. Mok ókkole añáráre zindigi bosór héngorí gorí aiccé dé, misá hoi hoi, misá hoi hoi, misá hoi hoi. Tíaito no de decót mazé hone Moge. Duk diyé de hone Moge. Tóile bicí perecani goijjé de, añáráre zalaiyé de íba hone Moge. Añáráre decóttu dáfaiyé de, lora diya bai, lora baiyé de, Bormar átot, Bormar átot loiyóre hone Moge. Zattú híin kamel yad nái, tattú acá gorír iman uddá fura nái. Moge nuksan goijjé de híyan zodi kamel yad nái, tattú acá gorír iman uddá fura nái. Asé né nái de Allah hoi fare, uggúa añárar antasiriya. Zattú yían yad nái, añáráre Mok ókkole nuksan goijjé de híyan zodi zattú yad nái, kamel ítattú iman uddá fura nái. Kaferor zulum zodi yad nái de óile, nizor baforé maijjé, báiyoré maijjé, boinoré maijjé de óile. Tóile héndilla Mamra aró ekkán farar mazé Ugathar tuare, Ugathar edde, Ugathar beçiré mari félaiye en hoór. Toi aró duizonoré de asé dóri loi giyói en hoór. Toi fara ókkol ma noya noya gáñthi ókkol boiyér en hoór. Tóile íinoré de asé, Moge azad gorédde yían buzá zadde eriya. Moge Mamra kontrol goijjé de yían buzá zadde eri. Añára zettór mazé Fattirkillattu aizar giyói, Bormar Moge lorai der. Mok loiyóre, Borma loi miyaiyóre, Moge de inde bicí nuksan goríyóre añáráre loraiyé de. Hoto tara tara musibot ókkol hoiyé. Keén hoór, hóde, 5 mailor, toónor 5 mailor bútore musolman tái no faribó, musolmanor cokól no dekí fán. Toónor bútore musolman tái no faribó, héngori héngori sorkare ham goré de uore soijja ókkole, de asé Mok ókkol dorhás di diyóre héngori héngori añáráre te duñraiyé. Zettót añára aizar giyói héçe uggúa Cuedongor botthú óijja asé. Botthú óijja ye Mok ókkolóre dhakiyóre hoiyé de wokto uggúa asé. Tuáñra zoór goi, musolman zettót zar goi, ehón de azab ziín, mosibot ziín aiyér híin, koumi hásorot goríyore ók, zeén óibo ók, Borma ókkole, militeri ókkole musolmanor uottí loi zar goi. Zettót mazé musolman giyé goi, musolman zaibo goi, iín beggín Mogor uore ai zaibo goi. Iín Cuedongor uggúa botthú óijja, cilthú óijja, ye hoil de hotá. Mani ki musolman de tuáñra hásorot gorí ók, gom gorí ók, musolman toónor 5 mailot tái no faribó, eçé bútore tái no faribó, en hoói de duñrai dór, thóijja hoói fare musolmanor dórmo boro de yían. Duñrai dór, toi thóijja ye hoódde, iín zettót zaibo goi musolman, hé sular mazé kuli, sanda, wagaira, wagaira, zeto dóilla mosibot ókkol asé, híin bekkín tuáñrar uore ai zaibo goi, hé sulat tuáñra basite mosibot no dóribo, yade tuáñra yó taráre sabi faror, Bormar sorkar aiyér de ítaró taráre sabi farer. Honókkan giya nái, forók nái. Bana taráre sabon ó sabon. Añára zettót agi goi, Allar mazé añáráre Mongdu Busidong loi aiccé. Zaá duk fai, edde cúk fai. Ó bítor musolmanor elakat. Zeçé aiccé, eçé asé, zeçé asé, eçé asé. Toh añára zettót mazé híntu agi goi, foóñci gai ehón. Tóile cúru gorí diyé, otometik 6 dinor dóre kúli, 7 dinor dóre kúli, 5 dinor dóre kúli, 10 dinor dóre kúli, ek ek kottí, ek ek Mok farat mazé. 5 dinor lai zaibou kúli, e 5 dinor mazé ar hodún manúic gilé ítararé eri dibou de, noóile ítararé hang gorai gorai rakíbou, óbi báte hoóre. Toi héndilla Mamrare azad goijjé hoóddiya, duizon mari félaiyé, háñtzon dóri félaiyé, ekzonoré guli maijjé, duizon moijjé, iín tin Mamrare azad goillé de eriya, 2020 mazé aró kessú azad óiye, iín aññí onoráre zeddúr fari foóñsaiyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.